tere tulemast harjutustundi ! see harjutustund käsitleb Bentley Hammer nimelist tarkvara ja see tarkvara on , siis mõeldud hüdroonilise löögi arvutuseks ja mõju arvestamiseks . me vaatame ühte lihtsat näidet , kus esmalt analüüsime torustiku kaitseseadmeteta ning seejärel püüame kaitseseadmeid kasutades survet torus vähendada . ja meie eesmärgid alljärgnevas töös on , siis et esmalt peame analüüsima disainitud süsteemi ja seda siis ilma kaitseseadmeteta , et leida selle käitumine hüdroonilise löögi korral . nüüd seejärel otsustame , millist kaitseseadet kasutada , et hoida löögis tingitud survet kontrolli all ning lisaks peab olema võimeline analüüsima ka , mis aja vältel toru kareduses tingituna löögi energia hajub seejärel peame otsustama , millist kaitseseadet kasutada , et hoida löögis tingitud survet kontrolli all ning lisaks peab olema võimeline analüüsima , mis aja vältel toru karedusest tingituna löögi energia hajub . kõiki tulemusi saab esitada graafiliselt , seeläbi ka seletada kaitseseadmete strateegilist valikut ning soovitusi edasises disainiprotsessis . Bentley Hammer tarkvara võimaldab luua siis algset statsionaarset mudelit , aga ka võimalus on importida see mõnest olemasolevast statsionaarsest mudelist , mis loodi mõne teise modelleerimistarkvaraga . selles tunnis vaatame lähemalt mudeli loomist algusest peale . nüüd Bentley-Hamm tarkvaraga on võimalik meil mudelit koostada ka skeemi tasandil , nii nagu seda sai näidatud ka teiste tarkvarade juures . Bentley Hammer tarkvara ise siis hoolitseb selle eest , et elemendid oleksid omavahel õigesti ühendatud ning nummerdatud . sisuliselt tuleb meil vaid torupikkused lisada käsitsi , et skeem lõpetada . enne käivitamist saad hüdroolilistel elementidel anda ka lisabarameetreid . ühe märkusena võib välja tuua , et kui me impordime mudeli mõnest teisest tarkvarast , siis peame arvestama sellega , et just torupikkuse parameeter on see , mida Hammer arvestab . mitte siis ei leia ta seda olemasolevate koordinaatide järgi nüüd natuke lähemalt ka käsitletavast süsteemist , meil on tegemist pumbajaamaga , mis pumpab lähedalolevast reservuaarist , tavapärane vee tasapind on kolmsada kaheksakümmend kolm meetrit , vett nelisada kuuskümmend kaheksa liitrit sekundis piki vastavat torustiku teise reservuaari ja selle vee tasapind on nelisada viiskümmend kuus meetrit . nüüd staatiliste kõrguste vahe me saame kohe välja arvutada , see on seitsekümmend kolm meetrit pump ise asub kõrgusmärgil kolmsada kuuskümmend kolm meetrit ning selle pöörete arv on tuhat seitsesada kuuskümmend pööret minutis . torustiku andmed on antud vastavates tabelites ning ülejäänud info esitatakse siis jooksvalt selle video käigus . Bentley Hämme tarkvara oma kasutajaliidese poole pealt sarnaneb paljuski WC-dile ja WC-Kemsile , nii et kasutajaliidese elemendid on samad ja samamoodi , kui tarkvara esimest korda lahti teha , kuvatakse meile siis võimalus tutvuda näidetega või avada mõni olemasolev projekt . paneme selle dialoogi kinni . esimeseks sammuks on meil vaja luua uus projekt ja seda teeme ikka nii , et fail New . kui projekt on loodud , siis on meil näha ka ülejäänud kasutajaliidese elemendid . nüüd meie oma joonise ehitame üles skeemina . seega me läheme menüüsse Tools , võtame Options ja seejärel paanil drawing , ütleme , drawing mode on sematic . nüüd seejärel läheme paanile units ja kontrollime , et ühikute süsteem oleks SE SI. . kõigepealt võtame siit reset defaults , system international ja siit võtame SE SI. . seejärel võime minna sellest dialoogist välja , okei okay. . võime alustada mudeli loomist ja alustame mudeli loomist siis vasakult paremale , kuna tegemist on meil ühe pika turuliiniga reservuaarist , reservaari , siis alustame ka reservaariga . klikime nupul Reservoar ja seejärel paigutame selle joonise keskele . tarkvara annab sellele automaatselt nimetuse R üks . redigeerime kohe ka selle elemendi parameetreid Property's aknas ja muudame ära kõigepealt selle nimetuse , label real , paneme res üks ja seejärel ka elevation , mis on siis nüüd meetrites ja see on kolmsada kaheksakümmend kolm , enter . sellele lisame ühe sõlmpunkti . klikime siin junction ja paneme ühe sõlmpunkti . ka selle nimetame ümber , paneme selle nimetuseks PÜHJ üks ja kõrgusmärgi lisame ka kohe , see on kolmsada kuuskümmend kolm . nüüd lisame pumba , pumba lisame sellest sõlmest paremale poole . anname pumbale nimetuse PÜH M P Üks ja kõrgusmärk on pumbal kolmsada kuuskümmend kolm meetrit . nüüd lisame veel sõlmpunktisid , junction elemente . kokku lisame neid nüüd pumbast paremale seitse tükki . nii et üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus ja seitse . nimetame ka need sõlmpunktid ümber . nii et kõigepealt siis J kaks on meil kui põhjott kaks , J kriips kolm on jott üks ja siit läheme siis ühekaupa edasi , jott kaks , seejärel jott kolm , seejärel jott neli , seejärel jott viis ja seejärel jott kuus . nüüd lisame teise reservaari . võtame töövahendi reservaar ja lisame selle peale J kuute ja anname sellele nimetuse siis press kaks , enter ja elevation jääb meil neli , viis , kuus meetrit . tuleb rõhutada seda , et kõrgusmärgid on hüdroolilise löögi arvutamise juures väga olulised , kuna kalded tingivad asjaolu , kui kiirelt veemass aeglustub või kiireneb ühes impulsi muutustega löögi korral . seega on torustiku profiili defineerimine üks olulisemaid tegevusi üldse enne hüdroolilise löögi analüüsi juurde minemist . nüüd järgnevalt lisame me torud vastavate elementide vahele . võtame töövahendi ja hakkame vasakult paremale poole liikuma . peale viimase elemendi peal klikkimist teeme parema kliki ja võtame Done . nüüd järgnevalt lisame torude parameetrid . juhul , kui on tegemist selliste elementidega , mille parameetrid on üsna sarnased , meie puhul siis on näiteks torude läbimõõdud kõikide torude juures ühed ja samad , siis on seda väga mugav teha läbi tabelite . ja me valime FlexTable'is ikooni pealt siis torude tabeli , Pipe , ja seejärel avanevas tabelis me teostame vastavad muudatused . kõigepealt kontrollime , et meie torud oleksid reastatud siis vasakult paremale , nii et PÜH üks kuni PÜH kümme , sest me läksime vasakult paremale , ja seejärel nimetame need toru jupid ümber . kõige esimene saab PÜH-S üks , siis teine on põh -põh üks s , kolmas on põh -põh üks d ja siis edasi tulevad põh üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse . nüüd seejärel läheme ja sisestame pikkused . kuna meie soovime neid pikkuseid siia ise sisse lüüa ja meil on tegemist siis skeemjoonisega , siis me peame kontrollima , et meil on kindlasti veerus has you the define lengths , et siin oleks linnukene . sest just sellisel juhul arvestatakse neid pikkuseid , mis on lengths ja suuruskondades you the define . kui seda linnukest ei ole , arvestatakse siis mudeli koordinaatidest lähtuvalt torude pikkuseid , mis on toodud siin kollastes lahtrites . üldiselt kollased lahtrid on need lahtrid , mida me muuta ei saa , ja valged lahtrid on need , mida me saame muuta vastavate torude pikkused siis ülevalt alla on viiskümmend , nelikümmend , kümme , kakskümmend , kolmsada kaheksakümmend , kolmsada , kakssada viiskümmend , nelisada , kakssada viiskümmend ja sada seitsekümmend viis . nüüd seejärel lähteandmete põhjal me näeme , et meil on tegemist ühtede ja samade läbimõõtudega . ja kui me soovime kõikidel torudel anda sama läbimõõt , siis on väga lihtne teha sellel veeru peal parem klõps , võtta seejärel Global Edit , ja öelda , et me soovime panna , nii et operaatoriks on set kõikidele torudele läbimõõduks kuussada . ja kuna siin on näha ka , et sulgudes on see millimeetrites , siis peaks nii kõik sobima . nüüd seejärel me soovime panna ka laine leviku kiirust vastavates torudes ja see on siis veerg wavespeed , meetrid sekundites , tegemist on jällegi kõikides torudes ühe ja sama kiirusega , nii et võtame parem klõps , global edit , ja set ja selleks on tuhat kakssada meetrit sekundis . okei okay. , me võime selle akna nüüd sulgeda , torude parameetrid on sellega määratud ja jääb üle veel defineerida pumba definitsioon . me saame pumba definitsiooni defineerida , kui läheme menüüsse Components ja Pump Definitions . seejärel avanevas aknas klikime nupul New , loome uue pumba definitsiooni , teeme seda seekord Pump Definition Type on kui Constant Power ja paneme siia siis kilovattides vastava väärtuse , kolmsada seitsekümmend viis . seejärel võime selle akna sulgeda , Close , valime nüüd joonisel pumba ja seome ära nüüd selle pumbaga siis vastava pumbakõvera . nii et siin paremal pool aknas , kus on Physical sektsioon , Pump Definition , teeme siit lahti ja valime Pump Definition üks . nüüd , kui te joonist tegema asute , siis paratamatult võib juhtuda see , et meil on osad kirjad teiste kirjate taga või ees ja oleks mõistlik need kirjed siis tuua nähtavamasse kohta , et meil oleks paremini mõistetav , milline toru on milline . ja selle tegemiseks me võime natukese enda mudelit suurendada ja tõmbame näiteks torude nimetused , valides siis toru nimetuse ja tirides ta allapoole . nii et kõikide torude nimetustega tirime nad allapoole . nüüd on pilt paremini mõistetav . järgmise etapina , kuna kõik parameetrid on sisestatud , me võime seejärel arvutada mudeli statsionaarse oleku , millest saavad meie ääretingimused hüdraulilise löögi arvutuseks . nii et Hammer tarkvaras on siis siin lisaks tavapärasele compute nupule , selle kõrval on compute initial conditions , klikime kõigepealt sellel nupul . arvutatakse statsionaarne olek , sulgeme selle akna ja seejärel võime oma hetkeolukorra salvestada fail , save as ja näitame ära kataloogi , kuhu soovime seda salvestada . paneme faili nimeks näiteks tund viisteist , WTG , Save . enne kui asume defineerima hüdroolilise löögi parameetreid meie mudelile , räägime natukese lähemalt hüdroolilise löögi sündmuse valikust iga vooluhulga või surve muutus mistahes süsteemi punktis võib valla päästa hüdroolilise löögi . nüüd , kui muutus on järk-järguline , ei pruugi löögist tingitud surve tulla märgatavad . samas , kui vooluhulga muutus on kiire või äkiline , võib selle tulemusel saadav rõhusiire esile kutsuda hüdroolilise löögi . kuna iga süsteem omab spetsiifilisi karakteristikuid ajas sõltuvana , siis terminid järk-järguline ning äkiline võivad olla süsteemiti erinevad ning suurusjärku oleks siinkohal väga raske välja tuua torusüsteemides toimuvate kiirete protsesside ajendiks võivad olla mitmed põhjused . nimetame kas või elektrikatkestus , toru purunemine või klapikiire avamine-sulgemine . Need võivad esile tulla normaalse opereerimise käigus seadmete häidete või operaatori vea tõttu . seetõttu ongi oluline arvutada süsteemi erinevaid situatsioone läbi , et analüüsida kriitilisemad ohud hüdroonilise löögi seisukohalt märkusena võib lisada , et erinevate hüdroolilise löögi sündmuste määratlemine , modelleerimine ning kaitsmismeetodite analüüsimine võib tunduda väga ajakuluka tööna . samas tuleb meeles pidada , et oluliselt turvalisem ning odavam on süsteemi käitumist õppida mudelipõhiselt ning seejärel nii-öelda vigu siluda parandada , kui hiljem parandada reaalse süsteemi vigu . selles näites analüüsid sa elektrikatkestusest tingitud häire tõsidus süsteemile mitme minuti vältel . eeldatud on , et katkestus ilmnes äkki ilma igasuguse hoiatuseta , see tähendab , sul polnud aega käivitada ühtegi diiselgeneraatorit või varupumpa , isegi kui need oleksid eksisteerinud , et korvata elektrikatkestust sellise analüüsi läbiviimine on oluline , kuidas süsteemi komponendid taluvad löögilaineid ning määrata , kui pikk on see ajavahemik , mille jooksul löögienergia hajub . väga paljude süsteemide korral kehtib reegel , et tagavarapumpade käivitamine enne , kui löögienergia on piisavalt hajunud , võib esile kutsuda veelgi suuremad löögilained , võrreldes algse elektrikatkestusest tingituna . seega puhtalt rajada kaitsesüsteem tagavarapumpadele ei pruugi olla mõistlik kuna löök ilmneb sekundite jooksul peale elektrikatkestust ning diiselgeneraatori käivitamine pumpade taaskäivituseks , kui neil pole just ajalimiiti peal , võib võtta aega mitmeid minuteid . enne , kui sa saad mudeli kahüdraalilist lööki analüüsida , pead sa veel seadistama mõned spetsiifilised parameetrid , nagu vedeliku omadused , torustiku parameetrid , arvutuse kestvus ning soovitud väljundite valik . kõigepealt läheme menüüsse Analysis ja võtame calculation options . nüüd siin valime transient solve sektsioonist base calculation options ja seejärel Property's aknas valime repod points rea ja võtame siit selected points . seejärel järgmise rea juures repod points collection , klikime selle rea lõpus oleval kolme täpikesega ikoonil ja nüüd valime vasakult poolt aknast paremale poole , siis meid huvitavad punktid . otsime ülesse Põhhüks j üks ja teeme sellel topeltkliki , see lisatakse paremale poole ja valime ka P kaks , J üks , see lisatakse paremale poole . Nendes punktides me saame siis leida väljundid löögi ajaloole vahetult pumba juures ning selle siis lähisõlmedes . muidugi mõista võid sa veel valida ka teisi punkte , näiteks P seitse , res kaks topeltklikiga . seejärel me sulgeme selle akna okei okay. . nüüd järgmisena me määrame , mismoodi me soovime arvutusskeemi kuvada , run duration type ja võtame siit , et valikuks on aeg , time . ja nüüd saame me määrata , kui pika aja vältel me soovime hüdroonilist lööki mudelis uurida ja paneme siia , see on siis sekundites väärtus , paneme siia sada nelikümmend sekundit . nüüd seejärel on parameeter pressure , wavespeed ja paneme siia tuhat kakssada viiskümmend meetrit sekundis nüüd see parameeter tuhat kakssada viiskümmend või siis see pressure wave speed on üks olulisemaid parameetreid löögi arvutustes ja kui sa sisestad globaalse leviku kiiruse ehk siis siin aknas , siis kirjutatakse see üle kõikide torude juures . see sobib suurepäraselt , kui kõik torud süsteemis on tehtud samast materjalist , teistel juhtudel on eelistatud jätta see väärtus siin tühjaks , mitte aga null . nüüd parameetri väärtus , pressure kilopaskalites , jääb meil selleks , mis siin ette antud on miinus üheksakümmend seitse koma üheksa ja seejärel parameeter Generate Animation Data , selle valime true . et me soovime lasta luua ka animatsioone oma rõhulaine levikust . seejärel me võime selle calculation options dialoogi sulgeda . nüüd järgmisena me peame defineerima löögilainele raja , mida me soovime uurida . ja need defineeritakse profile manager abil . sellele me pääseme ligi menüüst view , ja seejärel Profiles , nüüd siin dialoogis klikime nupul New . klikime seejärel avanevas dialoogis Select from drawing , tirime need avatud dialoogid natukese eemale , nii et me näeme joonist . valime lihtsalt toruelemendid . Püh- M , Püh- üks , T , Püh- üks , Püh- kaks , Püh- kolm , Püh- neli , Püh- viis , Püh- kuus ja Püh- seitse . seejärel võime klikkida siin rohelisel nupul , valik on tehtud ja kui me oleme need punktid siia aknasse määratlenud , siis me võime klikkida nupul Open profile , siin dialoogis omakorda kontrollime , et oleks meil Elevation valitud lihtsalt , näeme siis hetke profiili , hõrguslikku profiili , paneme selle akna kinni seejärel ja nimetame ümber selle profile ühe . paneme sellele nimeks main path . nüüd kui on tegemist profiilidega , mis on mõeldud hüdroonilise löögi jaoks , siis kuvatakse selle profiili nimetuse eest teistsugust ikooni . sulgeme selle dialoogi ja seejärel ka salvestame , save . nüüd me võime juba käivitada löögi arvutuse . esmalt teostame esimese analüüsi löögist tingitud rõhkude kohta elektrikatkestuse korral , ilma igasuguste kaitsesüsteemideta . peale tulemuse analüüsi valitse kaitsesüsteemi ning simuleerib tarkvaraga selle efektiivsust , et kontrollida löögist tingitud rõhkusid uuesti . selleks , et süsteemi analüüsida äkilise elektrikatkestuse vastu , peab sa tegema pumbal kliki ja nüüd Property's aknas , kus on sektsioon Transient operational , siin me valime nüüd sündmuse . selleks sündmuseks on meil seekord shutdown after time delay ehk siis pumba sulgemine teatud aja pärast ja seejärel defineerime teised parameetrid sellele pumbale . teame , et pumpvälv on siis meil kuussada millimeetrit . nüüd time delay until shutdown , selle me paneme viis sekundit . see on puhtalt mugavuse pärast eeldatud et viie sekundi pärast juhtub . see võimaldab meil paremini graafikut lugeda , ka statsionaarset olekut selle perioodi vältel . nüüd time for valve to close , see jääb meil nulli peale , ehk siis elektrikatkestus on hetkel momentaalne , seetõttu siis väärtus null , et kaitsta pumpa kahjustuste eest . nüüd seejärel physical sektsioonis , kus on pump definition , redigeerime pumba definitsiooni , edit pump definition ja läheme paanile efficiency ja võtame pump efficiency kui constant efficiency ja väärtuseks anname kaheksakümmend viis protsenti . seejärel paanile transient , siin paani peal me saame siis märkida ära pumba inertsi , me kontrollime ühikut , units and formatting , et see oleks Newtonit ruutmeetrile okei okay. ja seejärel sisestame lähteandmetes antud väärtuse sada kuuskümmend üheksa Newtonit ruutmeetril . selle väärtuse saab üldjuhul tootja tabelist pumba kohta siis määram ära ka pumbapöörete arvu , selleks on tuhat seitsesada kuuskümmend pööret minutis , kontrollime , et specific speed oleks väärtusel si kakskümmend viis us tuhat kakssada kaheksakümmend . ja parameeter reverse spin all od võtame siit linnukese maha , mis siis tähendab , et kui seda mitte lubada , siis omab pump tagasilöögi klappi surve poolel või on pumbal tagasipöördumatu põrkrattahammastik . seejärel võime selle dialoogi sulgeda , close nüüd me võime oma mudeli arvutada ja nüüd klikime siis juba nupul Compute . nüüd peale analüüsi lõpp avatakse automaatselt transient calculation summary dialoog ja see esitab arvutusparameetreid , mida analüüsi käigus kasutati , algtingimusi ning maksimaalseid rõhkusid ning surve kõrguseid . sulgeme selle dialoogi close ja sulgeme ka dialoogi user notification . järgnevalt väike sissejuhatus tulemuste analüüsi paigimis ei loo tarkvara väljundit igale süsteemi punktile või ajahetkele , kuna selle tulemuseks oleks väga suured failid , kümned ja isegi sajad megabaidid . eelnevalt määratud punktide või radade , näiteks siis profiilid , jaoks saad sa luua erinevat tüüpi graafikuid või animatsioone , et tulemusi visualiseerida . põhilised võimalused siis andmete esitamiseks on survejoone graafik , HGL profail . tarkvara on võimeline looma graafikuid statsionaarse survekõrgusjoone kujul , aga ka maksimaalse ning minimaalse löögis tingitud survekõrgusjoone graafikuid pikiraja joont . ajas toimuvad muudatused , time history . tarkvara suudab luua graafikuid ka ajas toimuvate muudatuste kohta , vooluhulga ning survekõrguse lõikes ning kuvada vaakumi või õhuruumala mistahes huvipakkuvas punktis . animatsioonid . Animations , sa võid animeerida mingit süsteemi muutujat üle aja , peale elektrikatkestust näiteks . iga rada ning ajalugu ekraanil on sünkroniseeritud ning animeeritud üheaegselt . pane tähele , kuidas löögilained mõne aja möödudes stabiliseeruvad . on oluline võtta aega et põhjalikult analüüsida igat tulemit , mida tarkvara esitab . see võimaldab leida võimalikud veakohad ning kui neid ei paista olevat , siis võid liikuda edasi ning õppida hüdroonilise löögi kohta lisa erinevatest õppematerjalidest , ka kursuse põhiõpikust . allpool esitame siis väikese ülevaate tulemustest . tulemuste vaatamiseks me liigume menüüsse Analysis ja võtame seejärel Transient Results Viewer . kuvatakse lisadialoog ja see dialoog on jaotatud siis kaheks põhiliseks sektsiooniks . esimene sektsioon , Paths ja sulgudes Profiles , võimaldab meil kuvada siis üle terve torulõigu või siis käsitletava raja tulemusi . ja see võimaldab ka üle terve raja siis animeerida tulemusi . vastavalt siis on Plot ja Animate nupud . teine sektsioon , Time histories , on meil võimalik siis valida eelnevalt määratud punkt , sõltuvalt sellest , mis punktid me alguses määrasime , kus me soovime ajalugu vaadata , ning seejärel lasta kuvada nüüd mingi parameeter muutuvana ajas . vaatame kõigepealt rada main path , see on meie ainuke rada siin näites , võtame graph type path and volume ja seejärel klikime plot . nüüd sellelt graafikult on meil võimalik näha siis , et oluline õhukotikeste teke on torusüsteemi kõrgemais punktis , toru põlv ja näiteks ka koht pumbajaamas , kus toru lõik pöörab end üheksakümmend kraadi all horisontaalseks . Need on siis kohtades , kus on meil vahetult sõlmed pumba taga . nüüd alumise graafiku juures me näeme siis ühelt poolt toru profiili kõrgusmärke , see on must joon . seejärel me näeme statsionaarset olekut , mis on punktiirjoon , statsionaarset rõhku selles süsteemis . seejärel me näeme maksimaalset rõhku punase joonega , mis siis igal võimalikul ajahetkel konkreetses punktis tekib . ning sinise joonega me näeme minimaalset rõhku . Nende joonte värvi ja kuju saab muuta , kui valida vastav graafik , kas siis ülemine või alumine , teha seejärel parem klikk ja võtta Format data . seejärel me saame selles aknas määrata nüüd erinevate joonte kuvaesitusi . sulgeme selle akna . kui me soovime vaadata animatsiooni , siis klikime nupul Animate . ja see näitab nüüd siis , mis ajahetkel meil näiteks tekivad need maksimaalsed surved , aga ta näitab siis tervikuna rõhulaine levikut selles süsteemis . me saame klikkida nupul Play ja seejärel peale viite sekundit hakkab siis tekkiv surve laine süsteemis kahe ääretingimuse vahel pendeldama ja tekivad maksimaalsed surved vastaval torulõigul . seejärel võime sulgeda selle akna ja vaatame seejärel ka ajalugu mingis punktis . vaatame näiteks punkti , mis on pumbale kõige lähem , põh üks jott üks , võtame seejärel plott ja me näeme , kuidas nüüd vastavas punktis siis aja jooksul meie määrasime oma ajaks sada nelikümmend sekundit , kuidas siin muutub surve ajas ja kuidas ta siis kahaneb , kuniks ta uuesti saavutab stabiilse väärtuse , mis on statsionaarses olekus . statsionaarses olekus on meil näha siin esimeses otsas esimesed viis sekundit ja samamoodi me saame vaadata , kuidas ka vooluhulk muutub ja kuidas ta hakkab siis edasi-tagasi pendeldama seetõttu siis läheb ta ka vahepeal miinusesse . nüüd järgnevalt viime me läbi analüüsi kaitsesüsteemidega . kindlad kaitsesüsteemid nagu hüdropneumaatiline mahutis , samuti tuntud ka kui õhukamber või gaasireservuaar , kombineeritud õhuklapp CAV , tuntud ka kui vacuum breaker ning air release valve või siis ühepoolne rõhupaak , inglise keeles search tank , neid saab installeerida torusüsteemide lokaalsetesse kõrgpunktidesse , et ohjeldada hüdrooolilist lööki lisades lööki kontrollivat kaitseseadme või redigeerides opereerimise tingimusi , võivad oluliselt muuta veesüsteemi dünaamilist käitumist , võimalik , et isegi ajalist karakteristikut lisades lööki kontrolliva kaitseseade või siis redigeerides opereerimise tingimusi , need võivad oluliselt muuta veesüsteemi dünaamilist käitumist , võimalik , et isegi ajalist karakteristikut . selleks , et valida sobiv kaitsesüsteem , vajab head kasutatava süsteemi efekti tundmist , tunnetust , selles osas on tarkvara kasutamine just suurepärane töövahend , aga ka hea töövahendi otsuseid vastu võtta ning kogemusi koguda . on selge , et suured rõhud on tingitud asjaolust , et aurustunud taskud kukuvad kokku sõlmes J üks . sa saaksid installeerida hüdropneumaatilise mahuti sõlme J üks , et anda vooluhulka torusüsteemi elektrikatkestuse korral , hoides torustikus veemassiive liikumises ning minimeerides sellega aurustunud taskute tekke lokaalses kõrgpunktis või isegi elimineerides selle tekke täielikult . saad seda teooriat proovida läbi tarkvara ning võrdle seejärel tulemusi kaitsesüsteemideta mudeliga . valime nüüd kasutatavatest elementidest . Hydropneumatic tank , see on siis see element siin . klikime sellel ning klikime seejärel sõlmel tähistusega J üks . nüüd kuvatakse dialoog , kus küsitakse , kas soovid asendada J ühe sõlme hydropneumatic tank elemendiga . ja me vastame mõistagi jess . nüüd see element on vahetatud . lisame nüüd selle asendatud elemendi parameetrid , kõigepealt klikime sektsioonis transient physical as bladder paneme selle true peale , misjärel me saame sisestada nüüd erinevad mahud . Volume tank liitrites on siis tuhat , seejärel volume effective on ka tuhat , seejärel treat as junction selle paneme true peale , seejärel diameter on nelisada viiskümmend millimeetrit , ratio of losses jääb kahe punkt viie peale ja seejärel pressure , cast , preset on nulli peal . ja kontrollime kindlasti ka , et elevation oleks nelisada kaheksa meetrit . nüüd seejärel me peame uuendama ka raportit , mis siis kirjeldab valitud punktide analüüse ning ka rada . seega läheme Analysis , Calculation Options , Base calculation options , seejärel otsime üles see sektsiooni repod point , siin on siis selected point ja repod point collections , teeme siin kolme täppiga ikoonil kliki ja lisame järgmised punktid . Põh üks , HT üks , topeltklikk , ja Põh kaks , HT üks . seejärel klikime okei OK. . nüüd selle akna võime sulgeda . võtame seejärel menüüst view profiles ja redigeerime seda profiili . me peame kontrollima , et see sisaldaks ka siis meie elementi HTML üks , nii et võtame Select from drawing , klikime okei OK. . vaatame Open profile , kontrollime , et see element oleks lisatud , seejärel võime selle akna sulgeda . seejärel sulgeda ka selle profiles akna ja salvestame nüüd selle faili muudatustega faili teise nimega , võtame fail Save as ja paneme tund viisteist kaitsega . VTG , Save . jällegi peame me arvutama ääretingimused , nii et klikime Compute initial conditions , kuna meil on elemendid muutunud . seejärel sulgeme need aknad , calculation summary ja laseme mudeli nüüd arvutada , compute . Need dialoogid , transient calculation summary , Need võime sulgeda , samamoodi võime sulgeda ka user notification akna . kui me oleme mudeli uuesti arvutanud , siis vaatame jällegi tulemusi . Analysis , võtame transient results viewer . vaatame jällegi põhiraja esitust , main path , võtame plot . ning meil peaks olema kuvatud siis järgmine pilt . kui sa oled teinud kõik õigesti , peaksid maksimaalsed survejooned hüdropneumaatilise mahutiga olema alljärgnevad installeerides hüdro-pneumaatilise mahutisõlmi J üks on oluliselt vähendanud löögist tingitud rõhkusid üle terve torusüsteemi . tänu sellele kaitsesüsteemile pole enam näha ka aurustunud kotikesi toru kõrgemas punktis . samas võib jõuda järeldusele , et piisab ka väiksemast mahutist , et saada analoogne kaitse . alati on võimalik , et mõni teine kaitsesüsteem suudab löögi rõhkusid paremini kontrolli all hoida ning olla ka finantsiliselt otstarbekam enne kui viid läbi lisaarvutused , oleks mõistlik kontrollida tulemusi kaitsesüsteemiga ning ilma . tarkvara pakub mitmeid võimalusi simuleeritud tulemuste visualiseerimiseks läbi erinevate graafikute ning animatsioonitöö vahendite . esmalt pead sa mõistagi määratlema , millised punktid ning rajad sind huvitavad ning ka väljundite sagedused . seejärel teed arvutused . tarkvara ei genereeri väljundeid kõikide punktide jaoks . Need punktid me määrasime eelnevalt , mille jaoks me saame kuvada ajalugu ja ta ei genereeri kõikide punktide jaoks just seetõttu , et see võib põhjustada väga suuri failimahte . sestap ongi võimalus luua mingi valikugrupp . kui on tegemist väikeste võrkudega , siis võib lasta tarkvaral ka igas punktis arvutada . samas suurte võrkude puhul pole see kindlasti mitte soovitatav . samal põhjusel genereerib tarkvara ka animatsiooniks sobilikku info , animation data , ja vastav nupp tehakse aktiivseks , animate nupu näol selleks , et arvutused oleksid kiiremad ning samas ka hoida kokku faili mahu pealt , ära loo animatsiooni andmestiku või üldise andmebaase kohe esimeste löögi arvutuste käigus . kiired lahendused võimaldavad sul nobedamini jõuda õige tulemuseni , võrreldes korraga mitmeid erinevaid alternatiive . ehkki võid sa arvutada läbi erinevad kaitseseadmete efektiivsused , piisab tihtipeale sellestki , kui võrdled maksimaalseid surveid erinevates olukordades . seejärel , kui oled leidnud parima lahendi kaitseseadme näol , võid luua animatsiooni andmestiku , aktiveerides dialoogis transient calculation options , generate animation data through . peale arvutust saad avada dialoogi analyzes transient results viewer . peale animatsiooni andmestiku faili loomist saad kuvada animatsioone ilma , et peaksid käivitama tarkvara enda . see hoiab kokku väga palju aega , kui võrrelda mitmeid erinevaid kaitsesüsteemide alternatiive omavahel . selleks , mine menüüs Analysis , võta transient results viewer kui soovid avada mõnda olemasolevat animatsiooni , siis kliki File , Open . seejärel mine vastavasse kataloogi , kus asuvad sinu animatsioonifailid , mille laiendiks on Hoff , H O F . vali see ja kliki Open . seejärel saad klikkida nupul Animate ja näidatakse sulle varem salvestatud infot . siin on siis näha süsteemi kirjeldust enne kaitseseadmete pealepanekut . võime selle maha mängida klikkides nupul Play . sul on võimalik olemasolevaid graafikuid salvestada ka standardsesse pildi formaati . võtad esmalt Plot ja seejärel teed parema kliki ja võtad Save as Windows Bitmap . sul on võimalik salvestada see ka Hammeri tarkvara enda graafikat esitavaks pildi formaadiks . tarkvara võimaldab luua löögiajalugu esitavaid graafikuid süsteemi mistahes punktis . enamjaolt jälgitakse siis vooluhulga ning surve muutust ajas . lisaks saab trükkida graafiku mingi rajajoone lõikes , et esitada löögiruumilised piirväärtused . hiljem saad võrrelda kahte sarnast graafikut , üks , kus kasutatakse kaitseseadmeid , ning teine , kus neid pole . kui sa soovid mingis punktis vaadata selle punkti ajalugu survete lõikes või siis ka vooluhulga lõikes , siis mine sektsiooni time histories , vali välja vastav punkt , ja seejärel vali ka graafiku tüüp . võtame näiteks ainult head and flow ja selle kliki nupult Plott . kui sa valid graafikut , et parema kliki , siis sa saad redigeerida andmestiku esitust . kui sa soovid muuta graafiku numbrit , pealkirja kuupäeva ning projekti numbrit , siis tee vastaval väljal siin alumises sektsioonis topeltklikk . ja saad avanevas dialoogis selle ära muuta . enne printimist võid ära muuta mõne parameetri ühikud läbi Flex Units Manager dialoogi . tee parem klikk graafikul ja vali Flexunits . avanevas dialoogis on sul võimalik ära muuta ühikud , mida kasutatakse graafikutel . näiteks otsime üles Flow ja paneme siia kuupmeetrit tunnis . okei okay. , pane tähele , et need väärtused konverteeritakse . seda on hea kasutada ka juhul , kui meil on väärtused kas siis liiga väikesed või suured , et me kasutame siis põhiühiku asemel mõnda teist ühikut et mitte siis kuupmeetrit tunnis , aga hoopis liitrit sekundis . saad redigeerida ka telgedel esitatavaid väärtuseid ja nende vahemikke . vali telg , Format Graph , seejärel vali X või Y telg ja saad muuta minimaalset ja maksimaalset väärtust ja ka siis vahemikku , mille jooksul tehakse graafikule lisajooned ja mille jooksul lihtsalt väikesed täkked . kui sa oled muudatused teinud , võid taas selle graafiku salvestada , Save . kas siis Hammeri graafikuna GRP laiend või siis teed parema kliki ja Save As Windows Bitmapina . see lõpetab ka harjutustunni , mis käsitles põgusalt Hammeri tarkvara ja põhisamme , et läbi viia hüdraulilise löögi analüüs .